Pinangan atum Karbiang long nang ke krong put krong plia to waralong along leanam kachelong nang jiateng ke long pon pe atum dopik lang jong si iro yang bong compensation atangka nang che thap thei pulote kache song asai deng ponang kok popusi phuluni youth congress atum pen pherang ke amaya long pangdak pon Pini Therepo ne Python Kebarni, Puloni constituency ke Parlo, Longri Tepi, Mondol Congress Asahe Malong, Puloni Youth Congress Amaipu, Mongol Teron Lapen Kongchun Bang, Fencing Teron Natumpen, Krong Plia Towaralong, Long Lianam Kachelong Nang Jiateng, ke Long Pon Pedera Putak, Pirankia Mai Kang Nipon. La Silaganso section 4 ke Purilong, Sentar Dorong Niltum, Pini Pene Chukim Office Kali, Niltum Oladak, La Banso Boyarong, Niltum Puloni Mondol Congress Office bangke nilitum center bajar masuk. Lasila langsung office support. Nilitum kita tangani ada nilitum han nang pulo. Je forlen mang banggong no nang sumar pun banggong lo. Lasila langsung ke sumar no nilitum office kami puritun lo tu. Lasila langsung office support hak bangke. Alam itu kami nang pulo. Nang tum ayat kami purunya segimiro. Pasumar nang hapende compensation bangke nilitum sinapi popot lasi compensation mang nang tum nang ini binane lasi compensation mang nilitum clearly nang pi mane or mana pi nang yang do tami nang piji kolam se alam itu nanti cawo sistem pini angke mars tami thongke bani yang pini nang lelo ani kane tami kililo tami nilitum han compensation dawe ajat dawe non bangke nilitum puluni mondoli kongres tuman nilitum nang pamang hukrong Bangso Perangkia Maelong alang litumpen kaning jepon atengke center ahithia dungke do Youth Congress asahem section 4 krong plia towar kevang penajok ahem pripunlo monta compensation atangka nang pipo upupen pinangan ajir kidingang bongta pipon pedadajok Youth Congress pen ningkang samse cepak langpon lapen jong si non iruyang bong nang pacun pipe pute kache songasai deng nang kok puputa Perangkiang no pachinipon Ladak section 4 long dipuri Ladak SK do Mondol do Lapen dinom Ladak authority tum do Kala tum do John Secretary tum do Lasi goma bang budong kicok nane kicok cilone stamini tumandang compensation nang pita prang ko John si compensation atangka nili tumandang pita prang pe purute nili tumangke keceng pen kiju kita nili tum tarlin nang ko Lapen kodak bang kicok tiade mang nili tum lang nang ko tarlin nang ko nili tum isa por hot iji nilitum pini mars tarik thong kelo pini tarik tok hepen hisab ko nilitum hoptai rusi nilitum apor bilo authority teman jong si hoptai ruang bong jong si nilitum han labangso compensation an pini ke purote nilitum mangke sodak ben tisong mangko lasi nilitum ke patini bang kela labangso compensation mangke hoptai ruang bong pachok ke purote hopta ke chok ap pilo purote nilitum mangke Kecisong ang diyan dengan mangkini itu cesong depo. Puloni pendirchana rongpi Karbiang long live.